inkosi yethu Jesu Kristu makhe kube nathi ukuthula kwenkosi yethu Jesu Kristu makhe kube nathi molweni bantwana bakababa bangena etempileni uNkulunkulu anifuyiso kulungu ngapheliyo inyawo zenu izintwala zenzisa kule ndawo zinithwalela isibusiso esikhulu. My respected brothers and sisters and elders, last time we spoke about the spiritual gifts. Sithethe ngeziphiwo zomoya oyingcwele. But this time around, I want us to talk about the topic that says, how many Sabbath left for me? Ingaba zingaphi isabatha ezindishiyekeleyo namna? So sithetha ngalondo kuya babe semhla bili la inyembezi bebandezelwa zizilingo umlingi engabizi kuya babe semhlabeni belela inyembezi bebandezelwa zizilingo umlingi engabezi. Father Lord God, the Most High Lord, the greatest Lord, the creator of heavens and earth, oh Nkulunkulu, you are the only God and there's no one else like you. Ubukhosi nozuko namandla bobakho Jehova Nkosi yami, ubuqaqawule nokukhanya bubizwa kuwe Jehova, kuwe Nkulunkulu ozawusipha ukuphumula nendyebo Jehova Nkosi yami. Jehova Nkulunkulu, namhlanje sivumele Nkulunkulu sithethe ngetopic ethi how many Sabbath left for me? Singaphi na isabatha ezindishiyekeleyo mna? Nkulunkulu sibiza wena nendodana yakho Jesu nomoya oyingcwele Nkulunkulu nengilosi zakho Yehova Nkulunkulu. Let this message, oh Lord, touch our hearts in the name of Jesus Christ. Father, we pray. Amen. My respected brothers and sisters and elders, I just want to remind myself and you once again that apha itopic yethu namhlanje ithi ingaba zingaphi na isabatha ezindishiyekeleyo mna. Last week, the topic it developed last week, besisengcwabeni to go and bury one of our brothers. Now, I was with my friend next to me. Now, as my program iqhubekeka, unixelele istatement esi1 and as a statement C1, salandelwa questions ezi3. Number 1, uthi xa endihlebezela, but ingqondo yami ibingamamelanga because ingqondo yami ibicinga ngeprogram leyo mngcwabo. Now, uthi xa endixelela uqale ngestatement, uthi uyakhumbula ubrother lo wethu usolekileyo okokuba ebenathi last week enkonzweni besiattende iservice sonke. Now ndithi mina yes kunjalo, but iphinde ndiqhubekeke ndifocus kwiprogram. Then wandibuza questions ezi3. Now uthi number 1, ingabe beyazi na oba le sabatha ebesiya kuyo ebengena kuyo ya last week ibiyisabatha yakhe yokugqibela na? Number 2, if ebeyazile oba le sabatha le ebekuyo isabatha yokugqibela, inoba ebezawubehave njani kwi-service yala sabatha, okanye into ebezayenza differently kunalihlobo ebezingalo. Then i-question yesithathu andibuze yona uthi ingaba zingaphi na ezami isabatha ezishiyekileyo. Amen. But then wonke ezi question ebendibuza zona khange ndizithathe for granted because of benifocus kwi-program le nkonzo le yomngcwabo. So now after kuphuma isingcwabo ndaphinda ndareversa in my mind ndicika ngezi question ebendibuza zona. Number 1, ingabe beyazi na uba la sabatha isabatha yakhe yokugqibela. Number 2, if ebeyazile ebenokubehave njani okanye ebenokhonza njani la sabatha isithathu. Then number 3 wazibuza question wathi ingaba zingaphi nezami ezishiyekileyo. So my respected brothers and sisters and elders, I want me and you to ask ourselves these questions as well. Ingaba zingaphi na ezethu isabatha ezishiyekileyo. But phambi koba siye apho ndiyathanda nje uqala sichaze uba ngaba yintoni nesabatha, because some of us bangaba lost uba what is Sabbath, yintoni isabatha. Isabatha ligama leHebrew, but xa silisa kwi-English liminisa rest okanye esiXhoseni liminisha ukuphumla. So leyo ke isabatha. Xa sijonga pha kwiGenesis 2 verse 2 to 3, iBhayibheli ithi uNkulunkulu usebenze for 6 days, but ngesuku le7 now uNkulunkulu uye waphumla. So now sibiza ke uba lisuku le rest.
So that's why ke ngoku thina sisi-Christians sibiza uba isabatha, but igama lasebhere lisabatha, but xa sibiza ngesiXhosa sithi lisuku lophumla. Amen. So uNkulunkulu usebenza for 7 days, for 6 days, but ngesuku le-7 waphumla. Now xa sijonga pha ku-Exodus chapter 35, ama-Israyeli ebesendleleni esuka e-Egypt baye eKanani. Now bathi besendleleni njalo uNkulunkulu wabiza uMoses, wathi Moses, qokelela u-Israyeli wonke ubaxelele uba mabasebenze for 6 days benze umsebenzi wezandla, kodwa isuku le-7 lona mabalidedicatele kum ndinguThixo mayibele lami, ngoba isuku le-7 ndilingcwalisile ndalisikelela. So lisuku labo lophumla, lisuku lentsikelelo, apho khona fanele bangena ngaphakathi kwentente yokuhlangana, bathandaze, bazithandazele, badumise igama lami. So ungena kwabo ke bangangena bezozicelela uxolo kwizono zabo, bangangena bezobulela abo ndibenzele kakuhle, abanye bangene bazophakamisa igama lami, abo bandunileyo bangene bazozicelela uxolo ngosuku le-7. So uthi bayalele bangayothatha imana, kodwa mabangene ngaphakathi kwendlu yokuhlangana bathandaze, bayeke nomsebenzi wezandla. But ama-Israyeli amanye wawo amamela angena ngaphakathi kwe-tabernacle, amanye wawo akamamela ahamba yolanda imana. Xa yolanda imana bayibuyisa bazifaka ezintenteni zabo. iBhayibheli xa isipalisa lithi yabola imana yabo, simply because they didn't want to listen. Abakhange bafune umamela umyalelo kaNkulunkulu. Amen. So bengibonisa nje briefly nje ngesabatha, but kodwa i-topic yethu namhlanje ithi how many Sabbath left for me. Ingaba zingaphi isabatha ezindishiyekeleyo mna emhlabeni. But ke xa sinothetha nje ngesabatha kancinci, i-Muslims zithi sabatha i-Friday. Now zona ke ngoku ama-7 days kuthiwa ngamasabatha, bathi sabatha ingomgqibelo. Thina sisi-Christians sithi sabatha i-Sunday. But for me, I don't have a problem even if you're a Muslim, we are saying sabatha i-Friday, or 7 days uthi sabatha i-Saturday. I don't have a problem. Ne-Christians it is Sunday. But as long as there's 1 day out of these 7 days oyidedicated uNkulunkulu, uthi Thixo elisuku lolakho, uniphile 6 days uba manenze umsebenzi wezandla, kodwa elisuku le-7 lelakho. Amen. So i-question esifuna usibuza yona, ngaba zingaphi na isabatha ezindishiyekeleyo namna. Now xa uye kwincwadi yesibini ye-Kings chapter 20 uqale phaa ku-verse 1 uyotsho ku-verse 11, bekukhona omunye umprofethi obebizwa uba ngumprofethi u-Isaya. Now umprofethi u-Isaya wathunywa kukumkani uHezekiya that amaxelelo uHezekiya uba makaqoqe yonke into yakhe, uzawusweleka emhlabeni ngenxa yesono sakhe. Now u-Isaya waya kuye wavisited iking, wafika wathi uNkulunkulu uthi makuxelele, you must get all your stuff right, get everything straight, because you're about to die and you will go and rest with your ancestors because of your sin. Now iBhayibheli ithi ukumkani uHezekiya begula kakhulu, zange amphendule nomphendule u-Isaya, wavela waguquka nje wajonga egumbini benza umthandazo. Uthe xa eguquka ejonga egumbini wabe kuphuma umprofethi u-Isaya, waguquka ukumkani u-Isaya wajonga egumbini wathi, uNkulunkulu awusakhumbule nakunye na okuhle lakhe ndakwenzela wona. Now xa isibalisela iBhayibheli ithi wakhala kakhulu and he was deeply connected with God. So uNkulunkulu wanqanda u-Isaya xa ephuma ngegate, wathi Isaya phinda ujike uye kukumkani uHezekiya umxelele wantu uvile umthandazo wakhe, zamamngezelela i-15 years more, but makenze right emhlabeni, makalungise, kodwa zamamngezelela 15 years more. Umthandazo wakhe ufikelele kabuhlungu enhliziyweni yami uNkulunkulu, waguquka ukumkani uHezekiya wabuyela kukumkani uHezekiya, wathi Hezekiya uNkulunkulu uthi uza kupha 15 years more, umthandazo wakhe uvile. Now ukumkani lowo waphendulwa kanjalo. So ukumkani uHezekiya besekufitshane, amehlo yakhe yokuphila emhlabeni biseyiphelile, kodwa ngenxa yomthandazo wakhe wacela uNkulunkulu wamthembisa nge-15 years. But at least yena wayazi uba usena 15 years more azayiphila, but mna nawe we don't know. So the question is sibuza yona, when is our last Sabbath? And my brothers and sisters, before I close, before I wrap off, I just want to tell you a story somnye umakhulu one day. Lo makhulu lona ebesiya emanisiya enkonzweni qho Sunday. Now just kuba ebengakwazi ubala amatikiti awabethayo ne-attendance yakhe, for attendance sake ebemane ethatha ikhozo lombona xa ebuya ecaweni alifake ebhekileni, aphinde futhi ucawezayo ahamba ecaweni xa ebuya ethatha ikhozo lombona alifake ebhekileni, aphinde kwicawa elandelayo aye ecaweni xa ebuya athatha ikhozo lombona alifake ebhekileni.
Now umakhulu wafikela ixesha loba makasweleke wasweleka. Now xa ifika ezulwini udibana noGabriel. Now waxoxisana noGabriel. uGabriel wambuza iquestion ngezono zakhe yonke into. Wathi umakhulu bendikhonza bengumuntu olungileyo kakhulu. Wathi masiye ngokomoya siye pha endlini yami uzawufika kwibhekile pha uzabona inkozo zombona zigcwele ibhekile, which means okokoko ndisiye enkonzweni. Now wahamba uGabriel wahamba nomakhulu xa befika pha bafika bajonga ibhekile igcwele ibhekile. uGabriel wathatha yonke laa mimbona wayiphalazela phansi wathatha umbono oyi-1 wathi ubona lo mbona lo lolona suku lunye waya ngalo ecaweni. Wathi umakhulu no zonke lamasuku qho xa ndisiye ecaweni mane ndifake ebhekileni. Wathi zonke le mimbona lena ubusiye ecaweni une-agenda yochukela ubani uye ufuna ulwa nogosa, uye ulwa nomfundisi, uye ufuna uyolwa nomama ubani, uyolwa nobhuti bani. Nansi mina wawuconnecte ngayo noThixo ngenhliziyo yakho, ngomoya wakho, ngengqondo yakho nangobuntu bakho bonke. The rest ubusiya nje ubu-attend but you were not connected. Amen. So all I want to say is that masiyene enkonzweni ngoba siyazi isabatha yethu ukuba yokugqibela na okanye yesingaphi. But xa siya enkonzweni masiye, let us try to connect with our hearts, with our minds, and with our spirit, and with our souls, with the Almighty God. Amen. I'm finishing, but there was a man one day ebenxibe ilungiselelo ecaweni. But uthe xa enxibe ilungiselelo ecaweni wadibana nengilosi kaNkulunkulu esazilungisa ilungiselelo ecaweni. Yathi ingilosi kaNkulunkulu, yina wenza kahle uhambe ecaweni because this Sabbath is your last Sabbath. Now xa indoda leyo isiye ecaweni ibehavior yayo neconnection yayo zange ifane namanye amasuku. He was deeply connected with God because ibe isabatha yakhe yokugqibela. So all I want to say is that xa sihamba sisiya enkonzweni kwisabatha ithatha ngongathi isabatha yakhe yokugqibela. Ngomso you will meet your Rab, you will meet the Almighty God. So treata yonke isabatha as isabatha yokugqibela. How will you behave, or what will you do, or what will you say? Uzothandaza kanjani, uzokwenza kanjani, uzocula kanjani xa uxelelwayo kuthiwa lisabatha yakuyo isabatha yakho yokugqibela. So itopic yethu ke bakwethu ebesithi how many Sabbath left for me? Kuyababe semhlabi nibeli la inyembe si bebane